shvngpè svng pà mvrà wvnge. Dèni gvray zi we rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 24 cì kèní 26 cì høq tashìlv́m wàí. Zòngshí tiqchv̀ng nø vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Inìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe wa we dang ngàí kadøng vlvt nìni zòngshí tiqchv̀ng nø vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Inìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe. Vdè gønshaq svng mvpáshì gǿ nø ang gønshaq vmvngv̄me. Rvgaq yalòng taq vdè gønshaq svng màmvpáshì gǿí nø dvciq lvpat gønshaq shøpshì lúnòe. Ngà svng dvzøm yǿ gǿ nø ngà mèpvng laq cv̄n rá. Ngà kayv́ng v̄lnøng nø ngà svng dèzøm gǿ nø weyv́ng v́l lúnlv́m íe. Ngà svng dvzøm gǿ svng nø vpèí gø vpǿ shvringlv́m íe wae. Dèni nø shànshér we Saint Louis ò bóy angni gø íe. Dèni mòngkà taq zòngshí tiqchv̀ng nø vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Wedø ínìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe wa nø kàngpè Yesuí shvngøt dvtúe. Vdè gønshaq svng mvpáshì gǿ nø ang gønshaq vmvngv̄me. Vdè gønshaq svng zíshì gǿí mv̀ng dvciq lvpat gønshaq shøp lúnòe wae. Shì we dang gø v̄le, cúnshì we dang gø v̄le, tiq gvyaq vm nìgø vrá angshv́r í longe wae. Vsvng lvpat nø dvyø̀ angshí tiqchv̀ng døni vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Inìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe wa nø kàngpè Yesuí shø̀ne. Yalòng nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt vbārv́m svng vbārv́m yv́ngø vløp ràe. Yadang nø kàngpè Yesuí shvngøt dvtú we vsvng lvpat taq cúnshìlv́m dang íe wae. Mòngkà tashìnøng we pème vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe gvsvng oqà.